Diniki jeng Kamakya temple thanan bagi nongkolaijak kuchini gari bo phai sokpaika hingga abaki jeng tabo thangai tonglaio bike bikinai hingga tabo pungni 7:30 rok bajikana hingga tabo jeng thangai tongo tei ordek sokpai tongpaika aro phaimani chini hotel ni simike video khali hingga oro sokpai je khlaio hingga buini jaga buini desh hingga lama rok bo sini hingga ba lama rok bo nai thanani nango mobile logo hingga aboni bagi video khlainani somoi maino tango gita oro sokpaika hingga ang nukha iko naidi mura kusu kusu ekdom naithok yango nobo thanda phai tongo bufang bafang kwbangni bagui hingga yang belai lama kokoi mokoi nai tungni norok no phunugui thangana lama busuk kokoi kemo jeng Kamakya temple ni tola o sokpaijak hingga lama belai no kokoi tei view bo marke naithok iko nongno phunukgui tongo norok bo nai tongdi tabo hingga jeng sokpaika prasad painani bagui hingga oro hapkang bini je prasad phalnai rok binaro bo phaidi binaro phaidini solaimani hingga jeng last to hapkang last ni no Nadi borok ni angke prasad bo ekdom naithok ke packing khainai phalui tongo nang je hamjakmani abo naimano hingga angke iko diya rok bo nalaikha hingga tei prasad nakha khum rok nalaikha एक फूल दे दो सुंदर देगा मतलब सुंदर देगा हाँ सुंदर देगा नहीं 청구 동친도 아니야 뭐가 nang balita tabo kecheng prasad nabaini bising lama bakang mandir bakang thangai tongai graka hingga chaimanya busujara line rok basara nangno tabo thangai naigrana basara do nangno nanangyang tombola he tombola tawo dia yang sungai hingga kormo Shri Kamakya no mandir malayo teta ko jaga o sokpaigra khasang hingga omo Shri Kamakya hingga temple natural boy aga chandi chagi ए पुन्नी बिखी से काफी जग खासी उपाय देखा आपने लापरवाही का नतीजा है ए yang sunong sunong ha tabung ge mondir bising hapaika iko naigradi asuk borok bangmani borok kobang ma baksa dan nai ro photo nai bujago kitchen ke biangti hapnai lamani tugui tongayo lama mayangai biangti hapnai saima layangai tongaikha gatabo buskang thangai naigrana biangti hapa ko nai naigrana tata ये जो शेर का पास Muke mondir ni ukulok oro ke puisa rok tepawi ni khulum layo jaga o hingga tei ko bui sindur rok mani kechagui tabuk kejeng lain nongma ba jengai nai yang phainai tongpaika bui ti rok tuklayo kotoyo hingga VIP line hingga time pai thangga pungge jeng ticket maliya ke tabu jeng matai bisingo ma hapnani ngage tebo ma nasingnai gyapon bagi jeng ticket bo 3ta rogo semanai po hingga tabuk ton abang mani tabu jeng line basana general line no ajago ke kudu rang rok nanya VIP line ke rang nango tabuk jeng ko ajago general line basana sini pine oro achuki tongaiga iko nachli o gate no ko hingga yang tiga thangjangnai bui buju tur nasingjak ke jeng no puila o jaga baja phainai
ke 12 rok bai jong na kun leng pralai jang makhang nui no saiman thang na ge tabuk jeng video to tai khali ya na simang tabuk ke duita rok baji khana tabuk si bising ma ha bon sar oni busang mona bai mani max thoi man na Iko tinta rok baji tongjau kata bungke ke o jaga o sabo mana singjao nai photo rok bui tamjani runa phabono ke bike lengjagi mutri thangi tongka aju pachawui ti tukui musui phaimani oro hingke ba leng sinai ni ble ke iko man khachini o photo tabo ngake tekaisa line o jaga mojo tina singi ma tongana teusei ko nogui tongana time jaga jaga o 5 ta ni 5 PM ni oro time jake jeng 5 PM jora oro achukui nasing ma tongnai ke jengke second noma iko sin muskang ne amorong kangke ko boros kang ma thangai ta amborke chini je o oro achukui tongnai ro ma thangnai jeng second ok lai kata ya baka ajaga ni nokui phaka ta bu jeng sakatiki pura punya atan sim family ata ya satan sim family harus satu sim family tahu kau coba jom saja right saja baju dong pura bail dah masuk aja borok sudah naput lah borok tabuk ke matai rok ri paikha tabuk ora jogoi tong bai ge washroom thangjak matai bisingong ke video khlaimaya allow kriya bambari matai bisingong video khaimale tabuk ingka changno thangsinai belai leng sugatini phungni simi khaimani tabuk horongkha mai busaga yakun panja jage tei simi nangjak ingka bambari nyai tini te video khaimale angge chang tini asokjara nungsinai ani video kha ठीक है mongke ang phai purun no pahar kuchuk kuchuk phung mani yamo horong yamo hai naithok ngai tongo